normalmente si tiene que aterrizar a 135 de referencia, irá con una ground speed de 138, 139. Ahí ya está alineado. Pero bueno, el otro día... un par de meses también iba así, no hacía nada de viento y de repente a bordo. Lo que luego bien son los fondos. Se va haciendo grande poco a poco el bicho. ¿Ves? Alabeando. No sé por qué, pero como me voy a quemado. Ahí está. Bueno, se pasó el calor. Vale, muchachos, que tienes prisa. ¿Vamos para allí?